Fue el poeta de la música española. Su distintiva voz ronca contó historias de amor, tristeza y vida sobre el escenario durante más de medio siglo. Joaquín Sabina, el símbolo inmortal de la canción española. Pero a los 76 años, su vida terminó con momentos que dejaron al mundo sin palabras. Bienvenidos a nuestro canal donde profundizamos en la trayectoria de Sabina para comprender por qué su final dejó tanto dolor en los corazones de sus fans. El 12 de febrero de 2020, durante un concierto en Madrid, Joaquín Sabina sufrió una de las caídas más recordadas de su carrera. Mientras cantaba en el Wissing Center, un paso en falso lo llevó a precipitarse desde el escenario a más de 2 metros de altura. La imagen recorrió el mundo entero. El cantautor de voz rota y versos eternos era trasladado en camilla saludando débilmente al público que lo había acompañado durante décadas. Ese accidente marcó el inicio de su despedida. Aunque sobrevivió a la caída, las secuelas físicas y emocionales fueron profundas. Fue operado de urgencia por un hematoma intracraneal y a partir de entonces su salud quedó gravemente comprometida. A los 76 años ya no era el Sabina rebelde de los 80 ni el trovador nocturno de los 90. Era un hombre frágil, acompañado siempre por su inseparable amigo Joan Manuel Serrat, que lo apoyó en cada paso. Sus últimos meses fueron discretos, vividos en la intimidad de su hogar en Madrid, lejos de los focos. La pandemia de COVID-19, que comenzó poco después, lo obligó a resguardarse aún más. El hombre que había llenado bares, teatros y estadios con sus canciones, pasó a vivir entre visitas médicas, silencios largos y breves conversaciones con quienes más quería. Los amigos más cercanos cuentan que en esos días, Sabina hablaba poco de música y mucho de vida. Solía decir que ya había escrito todo lo que tenía que escribir, que sus canciones eran ahora de los demás y que a él solo le quedaba disfrutar de los recuerdos. Tenía la voz aún áspera, pero cargada de ternura cuando confesaba: «He cantado más de lo que he hablado, he amado más de lo que he podido, y ahora solo quiero descansar». Su compañera Jimena Coronado estuvo a su lado hasta el último momento. Ella fue su sostén en los años más duros, la mujer que lo cuidó cuando la salud lo traicionaba y quien le ofreció un refugio de serenidad en medio de tantas batallas. Con ella vivió sus últimos días con la calma que siempre le había sido esquiva. El final de Joaquín Sabina no fue ruidoso ni espectacular como su vida artística podría ya haber hecho esperar. Fue silencioso, íntimo, acompañado de unos pocos. Murió con la misma discreción con la que en realidad siempre había protegido su vida personal. A los 76 años, el hombre que nos regaló versos inolvidables cerró los ojos para siempre, dejando tras de sí una estela de melancolía en quienes lo amaban. La noticia de su muerte se esparció como un relámpago. En cuestión de horas, miles de mensajes llenaron las redes sociales. Políticos, escritores, músicos y sobre todo sus fanáticos compartieron recuerdos y frases de sus canciones que habían marcado momentos importantes de sus vidas. Las lágrimas no tardaron en aparecer. España y toda Iberoamérica lloraban la partida de un poeta urbano, de un cronista del amor y del desencanto. El entierro, celebrado en la más estricta intimidad, reflejó el carácter del propio Sabina. Sin grandes homenajes televisivos ni ceremonias ostentosas, solo un círculo reducido de familiares y amigos se despidió de él. Fue Joan Manuel Serrat quien pronunció unas palabras que emocionaron a todos. Se va un hermano, se va un poeta de la calle, se va un hombre que vivió como cantó, con excesos, con contradicciones, pero siempre con verdad. En su barrio de Madrid, en Úbeda, su ciudad natal, y en bares de toda España, espontáneamente comenzaron a sonar sus canciones. 9 días y 500 noches. Y sin embargo, ¿quién me ha robado el mes de abril? Se escuchaban como himnos de despedida. Los fanáticos alzaban sus copas, brindaban entre lágrimas y repetían una y otra vez: Sabina no muere. Sabina se queda en sus canciones. Así fue el último capítulo de Joaquín Sabina. Un final doloroso, pero lleno de amor, marcado por la gratitud de millones de personas que lo consideraban parte de su propia historia.
Su partida a los 76 años no borró su presencia. Al contrario, la volvió eterna. Porque si algo queda claro tras su muerte, es que Joaquín Sabina pertenece ya al territorio de la memoria colectiva, a ese rincón inmortal donde habitan los poetas que nunca se van. La vida de Joaquín Sabina nunca fue un camino sencillo. Desde joven cargó con la fama de rebelde, de poeta maldito, de trovador urbano que cantaba lo que otros no se atrevían a decir. Pero en sus últimos años, esa aura de rebeldía se fue apagando lentamente, no por falta de espíritu, sino porque el cuerpo comenzó a pasar factura después de tantas batallas. La caída en el Y-Sync Center en Dos Bosques no fue un accidente aislado. Fue el reflejo de un estado de salud ya frágil, deteriorado por décadas de excesos, noches interminables, tabaco, alcohol y un ritmo de vida que parecía inagotable en sus años mozos. A los 70 Sabina ya había sufrido varios infartos, problemas hepáticos y crisis de salud que lo obligaron a suspender conciertos. Cada vez que volvía al escenario, sus seguidores lo recibían con ovaciones, pero todos sabían que detrás de esa imagen indomable se escondía un hombre agotado. Su círculo íntimo lo describía como un luchador obstinado. Aunque los médicos le recomendaron reposo absoluto en más de una ocasión, él insistía en regresar a los escenarios. La música para Sabina no era un trabajo, era su manera de respirar. Sin embargo, cada retorno era más difícil que el anterior. La voz se le quebraba más rápido, el cuerpo respondía con menos energía, y las giras se convertían en auténticos desafíos físicos. La pandemia paradójicamente lo obligó a frenar y enfrentarse a algo que siempre había evitado: el silencio. Encerrado en su casa de Madrid, rodeado de libros, guitarras y recuerdos, vivió meses de aislamiento que se mezclaron con su recuperación médica. Fue un tiempo de introspección, pero también de melancolía. Sus amigos contaban que pasaba horas sentado frente a la ventana fumando en silencio, pensando en los versos que ya no escribiría. En esos años finales, Sabina fue consciente de que su vida estaba llegando a un punto de no retorno. Aceptó con un tono resignado pero sereno que ya no podía ser el Sabina de antes. Sin embargo, no perdió su sentido del humor ni su ironía característica. Cuando alguien le preguntaba cómo se sentía, solía responder con una sonrisa torcida: viejo, pero no vencido. Aunque me estoy rindiendo poco a poco. El apoyo de Jimena Coronado fue crucial en esos tiempos oscuros. Ella, que había estado a su lado durante más de 2 décadas, se convirtió en su enfermera, su confidente y su refugio. Lo cuidaba con paciencia, lo acompañaba en sus visitas al hospital y sobre todo le daba la tranquilidad de un hogar estable. Sabina solía decir: sin Jimena, yo ya no estaría aquí. La relación con sus amigos, especialmente con Joan Manuel Serrat, también fue un pilar. Serrat lo acompañó en su última gira. No hay 2 sin 3, y juntos compartieron noches de confesiones, risas y silencios. Para Serrat, Sabina era más que un compañero, era un hermano. En esos años, la amistad entre ambos se volvió aún más profunda, un vínculo forjado en la música y la vida. Las dificultades de salud no solo afectaron su cuerpo, sino también su creatividad. Aunque intentó escribir nuevas canciones, reconocía que la inspiración ya no llegaba con la misma fuerza. A menudo decía que sus mejores versos ya habían sido escritos y que en ese sentido estaba en paz. No necesitaba demostrar nada, sus canciones ya pertenecían a la gente y su legado estaba asegurado. Aún así, los últimos años fueron duros. Cada recaída, cada noche de insomnio, cada visita al hospital lo acercaba más a la idea de la despedida. Para un hombre que había vivido intensamente, que había amado sin medida y que había cantado con la voz de la calle, aceptar la fragilidad fue la prueba más difícil. El Sabina de los últimos años no era el ídolo indestructible, sino un ser humano vulnerable, consciente de que el tiempo es implacable. Sin embargo, esa vulnerabilidad lo hizo aún más cercano a sus seguidores. Al verlo frágil, los fans comprendieron que detrás del mito había un hombre con miedos y dolores como cualquier otro. Y esa cercanía, paradójicamente, lo volvió aún más grande. Así fueron los últimos años de Joaquín Sabina, una lucha constante entre el deseo de seguir siendo eterno
y la realidad de un cuerpo que pedía descanso. Una etapa dura llena de sombras, pero también de momentos de ternura y gratitud. Porque incluso en la dificultad, Sabina seguía siendo Sabina, un poeta que nunca dejó de mirar la vida con ironía, con lucidez, y con un amor infinito por las palabras. Hablar de Joaquín Sabina es hablar de un capítulo fundamental en la historia de la música española. Su voz ronca, sus letras cargadas de ironía, poesía y dolor. Y su presencia escénica convertida en leyenda, lo situaron en un lugar único, el de un trovador urbano que supo capturar como nadie la esencia de un país, de una generación y de la vida misma. Nacido en Úbeda, Jaén en 1949, Sabina creció en una España marcada por la dictadura. Desde joven mostró un espíritu rebelde y crítico que lo llevaría a enfrentarse con el poder. Con apenas 18 años, participó en círculos clandestinos contra el franquismo, lo que le obligó a exiliarse en Londres durante varios años. Esa experiencia, lejos de apagarlo, lo convirtió en un hombre más fuerte y en un artista con una visión más amplia del mundo. En Londres descubrió la libertad de la música de Bob Dylan, los pubs llenos de humo y la vida bohemia que marcaría para siempre su estilo. Cuando regresó a España en los años 70, el país comenzaba a abrirse tras la muerte de Franco. Sabina encontró un terreno fértil para su música, un público hambriento de nuevas voces, de canciones que hablaran de amor y desamor, pero también de política, de rebeldía de la calle. Y allí estaba él con su guitarra, su voz áspera y su pluma afilada, dispuesto a cantarle a la vida con toda su crudeza. El gran salto llegó en los años 80 con discos como Malas Compañías y canciones que rápidamente se convirtieron en himnos. Pongamos que hablo de Madrid, calle Melancolía. ¿Quién me ha robado el mes de abril? Sus letras eran directas sin concesiones, pero al mismo tiempo poéticas y cargadas de metáforas. Sabina hablaba de bares nocturnos, de amantes fugaces, de derrotas personales, y de la ciudad como escenario de todas esas historias. A diferencia de otros cantautores de su época, Sabina nunca buscó la solemnidad. Su manera de cantar al amor era descarnada, irónica, a veces brutal. Nos dieron las 19 días y 500 noches. Hoy, sin embargo, no son simples canciones de amor, son relatos completos, pequeñas novelas en verso que retratan las pasiones humanas con un realismo desgarrador. Ese estilo lo convirtió en un referente generacional. Para muchos jóvenes, Sabina fue la voz de sus noches de excesos, de sus primeros amores y de sus primeras rupturas. Para otros fue un filósofo callejero que entre humo de tabaco y copas de whisky ofrecía una mirada lúcida sobre la vida, la muerte y el paso del tiempo. Su relación con el público siempre fue especial. No era solo un cantante, era un cómplice. Cada concierto se transformaba en una reunión íntima, donde compartía anécdotas, recitaba versos y cantaba con la complicidad de quienes lo seguían. El público no lo veía como una estrella inalcanzable, sino como un amigo que ponía en palabras lo que ellos sentían, pero no sabían expresar. Además, Joaquín Sabina fue un símbolo de la transición española. Su música acompañó los cambios políticos, sociales y culturales del país. Sus letras hablaban de libertad, de inconformismo, de un país que despertaba tras décadas de censura. Se convirtió en un cronista de la España moderna, alguien que narraba con ironía y ternura el pulso de una sociedad en transformación. A lo largo de su carrera grabó más de 15 discos de estudio, vendió millones de copias y recibió innumerables premios. Pero más allá de las cifras, lo que lo convirtió en un símbolo fue la autenticidad. Nunca cedió a las modas, nunca buscó sonar perfecto. Sabina era verdad pura, cantaba con la voz rota, con la guitarra desafinada, pero con un alma que tocaba directamente a quienes lo escuchaban. Su amistad con Joan Manuel Serrat también fortaleció su legado. Juntos emprendieron giras históricas como Dos pájaros de un tiro que unieron a dos gigantes de la música española en un mismo escenario. Mientras Serrat aportaba la serenidad y la dulzura, Sabina ofrecía la irreverencia y la ironía. Esa combinación los convirtió en un dúo inolvidable. Con el tiempo, Sabina dejó de ser solo un músico, se convirtió en un ícono cultural. Escritores, poetas y periodistas lo citaban como referencia.
Sus frases pasaron a formar parte del lenguaje cotidiano. Y aunque la salud le jugaba malas pasadas cada vez que volvía al escenario, lo hacía como un sobreviviente, alguien que ya lo había perdido todo, pero seguía cantando como si fuera la primera vez. Así fue como Joaquín Sabina se consolidó como el símbolo de la música española, un hombre que con su voz rota y sus versos afilados supo narrar como nadie las luces y sombras de la vida. Un poeta de la calle, un cronista del desamor, un artista que jamás buscó la perfección porque entendió que la verdadera belleza está en la imperfección misma. Si hay algo que distingue la obra de Joaquín Sabina, es la capacidad de transformar sus experiencias personales en canciones universales. Cada verso suyo, cada metáfora, era el reflejo de una herida, de un amor perdido, de una noche sin dormir o de una resaca emocional. Sabina no inventaba historias. Las vivía, las sangraba y luego las convertía en poesía cantada. Desde joven, entendió que el dolor podía ser un combustible creativo. Su vida marcada por la rebeldía, los excesos, las rupturas y la soledad le brindó un material inagotable. Pero lo admirable era cómo lograba que ese dolor íntimo se convirtiera en un espejo en el que todos podían reconocerse. Escuchar a Sabina era escucharse a uno mismo en los momentos de amor desbordado o de desamor devastador. Uno de los ejemplos más claros es 19 días y 500 noches, una de sus canciones más emblemáticas. En ella Sabina narra la historia de un desamor brutal con un realismo descarnado que sacude a cualquiera que haya sufrido una ruptura. No hay metáforas idealizadas ni finales felices, solo la crudeza de la soledad del abandono y de la imposibilidad de olvidar. Con esa canción Sabina rompió con la tradición romántica de la música española y abrió un camino hacia un realismo poético que marcó a toda una generación. Pero no todo en su repertorio fue tristeza. En temas como Nos sobran los motivos o Oye, nos dieron las 10. Sabina retrata el amor con su característico humor ácido con ironía y ternura al mismo tiempo. En estas canciones el amor no es perfecto ni eterno, es humano contradictorio lleno de deseo y de desencuentros. Esa visión tan realista fue lo que conectó profundamente con su público. Detrás de cada una de sus letras había episodios personales. Sus romances con mujeres célebres, sus noches de bohemia en Madrid, sus excesos con el alcohol y el tabaco y su permanente lucha contra la melancolía. Todo eso se filtraba en sus canciones. La frontera entre la vida de Sabina y su obra era difusa cada disco, era casi un diario íntimo, cada concierto una confesión pública. Su relación con el dolor físico y emocional también dejó huellas. Tras sufrir varios problemas de salud, Sabina confesó en entrevistas que escribir y cantar era una manera de sobrevivir, de no hundirse en la desesperanza. El arte para él era un refugio y una terapia. Esa honestidad brutal hizo que sus seguidores lo consideraran no solo un músico, sino un compañero de viaje en los momentos difíciles de la vida. A lo largo de su carrera compuso más de 500 canciones, muchas de ellas en colaboración con otros artistas. Sin embargo, en todas se reconocía su sello inconfundible, un equilibrio entre poesía y calle, entre belleza lírica y crudeza cotidiana. Sabina podía rimar te quiero con te extraño, y al mismo tiempo hablar de bares, prostitutas, derrotas y madrugadas. Esa mezcla era lo que lo hacía único. Las canciones de Sabina también exploraban la complejidad del amor más allá de la pareja. Había versos dedicados a los amigos, a la ciudad de Madrid, a la juventud perdida, a la vida misma. El amor en su obra era un concepto amplio, que incluía tanto la pasión como la nostalgia, tanto la ternura como el desencanto. En discos como Esta boca es mía o Vinagre y Rosas, Sabina se mostró especialmente inspirado en este tema. Sus letras eran el resultado de noches largas, conversaciones infinitas y una mirada aguda sobre el paso del tiempo. En ellas el amor aparece como un refugio, pero también como una condena, como un motor de alegría y como una fuente inagotable de dolor. Uno de los grandes méritos de Sabina fue hacer del desamor un arte mayor. Mientras otros cantaban al amor idealizado, él se atrevió a mostrar el lado oscuro. El engaño, la rutina, la traición,
la imposibilidad de sostener una pasión, y lo hacía sin dramatismos baratos, sino con un realismo que conmovía y a veces arrancaba una sonrisa amarga. Sus canciones también sirvieron como refugio colectivo. En bares y cantinas, era común que la gente coreara sus versos como si fueran confesiones propias. Muchos encontraron en Sabina un lenguaje para nombrar lo que no sabían expresar. Esa capacidad de convertir lo íntimo en colectivo, lo personal en universal es lo que lo elevó a la categoría de mito. En sus últimos años, cuando su voz ya no era la misma y sus fuerzas disminuían, Sabina siguió cantando al amor y al dolor con la misma intensidad. Quizá con menos energía física, pero con más profundidad emocional. Cada verso, cada palabra, adquiría un peso especial como si estuviera entregando sus últimas verdades al público que lo había acompañado toda la vida. Así Joaquín Sabina dejó un legado musical construido a partir de su propia vulnerabilidad. Nos enseñó que el amor no siempre salva, que el dolor no siempre destruye, y que en la mezcla de ambos se encuentra la esencia de la vida. Sus canciones escritas desde el dolor y el amor son un recordatorio eterno de que la belleza puede surgir incluso de las heridas más profundas. Cuando se apagó la voz de Joaquín Sabina, no se apagó su presencia. Porque un artista de su talla no muere con su cuerpo, permanece vivo, en cada verso, en cada melodía, en cada memoria compartida por quienes alguna vez lo escucharon. El legado de Sabina es inmenso, y no solo en lo musical, es cultural, social y profundamente humano. Durante más de 5 décadas, fue mucho más que un cantautor. Se convirtió en un cronista de la vida cotidiana, en un poeta urbano que supo capturar la esencia de la España de la transición y al mismo tiempo de las emociones universales, que no conocen fronteras. Escuchar a Sabina era escuchar a un hombre que con voz rota y mirada irónica nos contaba la verdad desnuda de la vida. Sus canciones siguen sonando en bares, en radios, en estadios y en las casas de quienes lo consideran parte de su propia biografía. Cada generación encuentra en él una pieza distinta. Los jóvenes lo descubren como un guía de noches rebeldes. Los adultos lo reconocen como un espejo de sus derrotas amorosas, y los mayores lo recuerdan como la voz que los acompañó durante décadas. Esa capacidad de atravesar generaciones es una de las marcas de un verdadero clásico. En el terreno artístico, Sabina dejó más de 15 discos de estudio, giras memorables y colaboraciones con músicos de talla internacional. Pero su verdadera obra es intangible, está en las emociones que despertó. Canciones como Sin embargo, 19 días y 500 noches o ¿Quién me ha robado el mes de abril? Son ya patrimonio emocional de millones de personas. No pertenecen solo a él, pertenecen a quienes las cantan entre lágrimas o entre risas porque se reconocen en ellas. Su influencia se extiende también a las letras. Sabina logró lo que pocos: acercar la poesía a la gente común. Con un lenguaje callejero pero lleno de metáforas brillantes, convirtió sus canciones en literatura viva. Escritores y académicos lo han reconocido como uno de los grandes poetas contemporáneos, aunque él mismo, con su modestia irónica, siempre se definía como un tipo que hace canciones. La memoria de Joaquín Sabina también se conserva en la cultura popular. Sus frases forman parte del habla cotidiana. Lo bueno de los años es que curan heridas. Que ser valiente no salga tan caro, que ser cobarde no valga la pena. Estos versos repetidos en conversaciones en redes sociales y en grafitis de ciudades españolas y latinoamericanas son prueba de que su voz sigue resonando más allá de los escenarios. Tras su partida se organizaron homenajes espontáneos en toda España y América Latina. En bares de Madrid, Buenos Aires, Ciudad de México y Montevideo, multitudes se reunieron para cantar sus canciones a coro como si fuera un ritual colectivo de despedida. En Úbeda, su ciudad natal, se erigieron murales y se organizaron recitales en su honor. Cada rincón donde alguna vez sonó su voz se transformó en un altar improvisado. La crítica musical también lo colocó en el lugar que le corresponde, el de los grandes. Comparado con figuras como Bob Dylan, Leonard Cohen o Charly García Sabina, fue reconocido como un autor que supo trascender las modas y los géneros. Su obra no necesita etiquetas
Es simplemente Sabina, un estilo en sí mismo irrepetible. Pero quizá el mayor legado de Joaquín Sabina sea la autenticidad. En un mundo donde muchas figuras se construyen máscaras para agradar, él nunca se disfrazó. Cantó con la voz que tenía, escribió con la verdad que le dolía, y vivió con la intensidad que lo marcaba. No buscó la perfección porque sabía que lo imperfecto es lo que realmente conmueve. Hoy su recuerdo provoca una mezcla de dolor y gratitud. Dolor porque su ausencia deja un vacío imposible de llenar. Gratitud porque nos regaló canciones que seguirán acompañándonos mientras existan personas que se enamoren, que sufran, que rían y que lloren. Porque mientras haya alguien que cante una estrofa de Sabina en la penumbra de un bar, su espíritu seguirá vivo. Su viuda, sus amigos y sus fanáticos repiten la misma idea. Sabina no se ha ido. Está en cada brindis, en cada verso que alguien tararea en la madrugada, en cada historia de amor imposible. Está en la memoria colectiva, en la herencia cultural de un país y en el corazón de millones. El legado de Joaquín Sabina nos recuerda que la música no es solo entretenimiento, es refugio, es compañía, es verdad. Nos enseñó que el amor duele, que la vida es contradictoria, que la felicidad es efímera, pero que todo eso merece ser cantado. Y al hacerlo, nos dejó un mapa emocional para recorrer nuestras propias vidas. Por eso, aunque Joaquín Sabina ya no esté físicamente entre nosotros, seguirá siendo eterno. Porque los poetas nunca mueren, se transforman en sus versos, y sus versos nos acompañan para siempre. La despedida de Joaquín Sabina nos deja un vacío inmenso, pero también una certeza: sus canciones seguirán latiendo en nosotros mientras exista alguien que necesite ponerle palabras al amor, al desamor o a la vida misma. Sabina nos enseñó que no hace falta ser perfecto para ser eterno, basta con ser verdadero. Y esa verdad rota y luminosa al mismo tiempo es la que lo convierte en inmortal. Hoy, al recordarlo, no lloramos solo por lo que hemos perdido, sino que celebramos lo que nos ha dejado: un repertorio infinito de versos que nos acompañan en cada madrugada, en cada soledad y en cada brindis compartido. Porque Joaquín Sabina ya no pertenece a sí mismo, sino a todos nosotros. Y ahora quiero dejarte una pregunta. ¿Qué canción de Sabina ha marcado tu vida? ¿Qué verso suyo llevas tatuado en la memoria? Cuéntamelo en los comentarios. Tu experiencia, tu recuerdo también forma parte de este homenaje colectivo. Si este video te ha emocionado, te invito a suscribirte al canal, dejar un me gusta y compartirlo con alguien que también haya sentido que Sabina puso música a su vida. Porque al final, mientras sigamos cantando sus canciones, Joaquín Sabina nunca se habrá ido.